Jotono no lamsogo ani channel o, hwnkhe tomono norok ani channel no subscribe khlaiya kho wngkha, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. O notification rwjakkha abo wngkha hwnkhe Airport Authority of India ni bwkhaktwi o notification rwjakkha. Norok video no paithak jora tei naitongdi kaham khe saimanani bagwi. Hwnkhe phaidi official notification nailaino. Omo khai to official notification. O notification rwjakmani abo wngkha hwnkhe Airport Authority of India ni bwkhaktwi o notification rwjakkha. O notification rwjakmani abo wngkha hwnkhe twlangjaknai oro junior assistant, senior assistant tei junior executive tongo. Abo wngkha hwnkhe Airport Authority of India ni bwkhaktwi twlangjaknai. Oro advertisement number tongo 03/2023. Wngkha hwnkhe oro sajakkha Airport Authority of India, a Government of India public sector enterprise. Oro je eligible wngwi tongnai candidate norok online no apply khlai mannai. Wngkha hwnkhe norok tomungno interested wngwi tongkha wngkha hwnkhe to norok o post ni bagwi apply khlaina muchung khai to norok apply khlai nai mano. O jaga o naidi senior executive, o jaga o 17 ta tongo senior ST rokni bagwi, tai junior executive finance o charta, tai junior executive law o tongo khoroksa. Haikhe o jaga o twlangjaknai 22 jon twlangjaknai chini ST candidates rokno o jaga o. Hwnkhe norok interested tongkha hwnkhe video no paithak jora tei naidi. Oro qualification tei experience rwjak tongo. O jaga o junior assistant office ni bagwi wngkha hwnkhe graduate simi khlaijak wngkha hwnkhe norok apply khlai mannai. Tei kaisa tongo naidi oro post code 3, o jaga o junior executive, o jaga o bo chini any graduate tongkha wngkha hwnkhe norok jesa graduate phano khlaijak tongkha hwnkhe norok apply khlai nai mano. Tei kaisa tongo o jaga o junior executive, abo wngkha hwnkhe norok degree in engineering, haiya khe B.Tech rok khlaijak tongkha hwnkhe mechanical engineer, automobile engineer khlaijak tongkha norok apply khlai mannai. Age limit rwjak o jaga o tinta post ni bagwi maximum 30 years. Oro sajakkha junior executive ni bagwi hwnkhe maximum age hwnkhe 27 years rwjakkha. Oro kainwi junior assistant bai senior assistant hwnkhe maximum 30 years rwjakkha o jaga o. Hwnkhe norok obo nai naidi. Haiphano relaxation mannai chini ST candidates rokni bagwi wngkha hwnkhe tei 5 years relaxation tongo, tei 5 years kwbang phano norok oro apply khlai mannai. Hwnkhe tomungno interested tongkha wngkha hwnkhe o PDF norok download khai naidi. O jaga o important dates rwjakkha, o important dates wngkha hwnkhe abo norokni online registration chengkha bo 5 tarik August ni simi chengkha. Tei obo last date tongnai 4 tarik September 2023 jora tongnai. Oro tentative date online exam je wngnai abo ulo borokni official website o upload khlaijaknai saka. Hwnkha hwnkhe o jaga o pay scale rijakkha, pay scale to oro kaham no rijakkha, oro norok nai naidi pay scale 40,000, tei kaisa tongo oro 36,000, tei junior assistant group C abo wngkha 31,000 khlai rwjakkha o jaga o, maximum bo rwjak tongo o jaga o, obo norok PDF download khlai naikheno saimanai. Tai important instruction norok pori naidi, tomungno norok graduation wngwi tongkha hwnkhe apply khlaina muchungkhai important instruction rokno norok kaham khe porimani yagulo norok apply khlaina muchungkhai to norok apply khlai nai mano. Norok tomungno interested wngwi tongkha hwnkhe o selection bahai khe wngnai hwnkha hwnkhe je post ni bagwi selection, oro bahai khe selection najaknai hwnkha hwnkhe junior assistant office tei senior assistant accounts ni bagwi hwnkha hwnkhe online exam najaknai saka o jaga o, tei ulo test rok najagwi mano hwnwi o jaga o sajakkha, hwnkhe tomungno norok interested wngwi tongkha hwnkhe to norok apply khlai mano. Tei kaisa junior executive fire service tongo abo, abo hwnkhe je selected candidate rok hwnkha hwnkhe norok posting khlai mano, jesa India ni jesa jaga phano oro posting khlai mano hwnwi sajakkha. Hwnkha hwnkhe o jaga o PDF no to norok download khlai naidi. Bahai khe apply khlaina hwnkha hwnkhe norok online mode no apply ma khlainai, norok online no apply ma khlainai, norok tomungno interested wngwi tongkha hwnkhe norok online apply ma khlainai. Hwnkha hwnkhe o jaga o nai naidi, ang official website tei je apply link to ang ri rwano description o, norok thangwi apply khlaina muchungkhe to norok online no apply khlaidi. O jaga o norok online apply khlai phuru norokni documents no bahai khe upload khlainai oro rijak tongo, abo norok naiwi norok apply khlai di, swkang documents no ready khlai di, ready khlaimani yagulo norok jephuru upload khlaina nango norok norokni documents no upload khlaina di. O jaga o jotono mention khlaijak tongo norokni signature, norokni thumb impression rok, bahai khe upload khlainani, size bwswk khe rwnani o jaga o. Application fee wngkha hwnkhe chini ST candidates rokni bagwi wngkha hwnkhe o jaga o application fee nanglak, norok free o no apply khlai manai. Hinkhe norok o post no apply khlaina muchung khai graduation nango, jese graduate khlaijak tongkhe no apply khlai mano. Norok apply khlaina swkang general instruction rokno kisa kaham khe pori naidi, abo PDF o manai. General instruction no norok kaham khe porimani yagulo norok apply khlaina muchung khai to norok apply khlai naidi. Ang o video ni description o ri rwano PDF no, norok download khlai pori naidi. Hwnkha hwnkhe ani channel no subscribe khlai ya kho, hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Hwnkhe tini ni bagwi amswk nung situng, jotono no hambai.